مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين وكلهم أولياء الله في السماء وما في الأرض وفي البحر وكلهم مؤسسين جمعية نهضة العلماء شيخ لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها كل المقصود. يا جواد يا معبود، يا رحيم يا ودود، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Yang kami muliakan, kami ta'zimi Al-Mukarram Gurunda Suriah dan juga Rois Suriah, pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap, pribadi Gurutta, Anre Gurutta Kiai Haji Asri Kasman, Lc., dan juga Anre Gurutta Doktor Kiai Muda Abdul Malik Tiba. Yang kami muliakan Bapak yang mewakili Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sidrap beserta seluruh jajaran pegawai Kementerian Agama yang sempat hadir, Bapak Kepala Kantor Urusan Agama yang sempat hadir bersama kita dari KUA Tellu Limpoe, Watampulu, KUA Tellu Limpoe, Panca Lautan dengan Panca Rijang juga. Beliau adalah sekretaris MWCNU, sekretaris PCNU. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Direktur Pondok Pesantren Al-Wahid Pape beserta seluruh pimpinan pondok pesantren, para pembina, asatiz dan asatizah, para kiai yang sempat hadir, yang kami muliakan Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, Bapak Dandim, insya Allah, dan seluruh yang tamu undangan dan terkhusus kepada sahabat-sahabat dari Nahdlatul Ulama. Di tengah-tengah kita hadir seluruh jajaran pengurus Muslimat NU, adik-adik dari Ansor Banser, ketua dan jajaran pengurus MWC NU se-Kabupaten Sidrap, terkhusus pelaksana kegiatan Tabligh Akbar pada malam hari ini, Juga Gurunda yang kami muliakan, Ketua Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Tellu Limpoe, beserta ibu-ibu fatayat, muslimat, dan seluruh pengurus lembaga dan badan otonom, terkhusus juga kepada PHBI Amparita Lama yang sudah bekerja semaksimal mungkin demi suksesnya acara kita pada malam hari ini. Kami ucapkan jazakumullah khairan kasiran, karena tidak mungkin acara ini bisa terlaksana kecuali kerja keras, dan itu yang tidak nampak di depan layar karena mereka selalu bekerja di belakang layar. Tapi insya Allah, Allah Maha Melihat. Mudah-mudahan semua apa yang telah kita lakukan demi membuktikan kecintaan kepada Baginda Rasulullah, maka mudah-mudahan itu menjadi asbab untuk mendapatkan syafaat. Terkhusus juga saya cintai istri tercinta, baru kali ini saya kasih ikut. Ya, alhamdulillah. Ya. Malam ini kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu dengan niat untuk membuktikan makkeda iya idi makkokkoe meloki pannessai pappoji marajata lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi alasan utama na to mammaulu meloki pannessai pappojitta lao ri Nabitta. Nasaba nanigi-nigi tau maladde maraja mappoji lao ri Nabitta, maka iyatu tauwe ijanciwi syafaat dan juga kelak akan bersama Rasulullah di dalam surga. Jadi iyatu tau mammaulu'e, tau melo tama suruga. Tapi iyaro tau de'e nammaulu, tau mitau tama ranaka. Apa makkeda iyaro mammaulu'e bid'ah. Na iya ko bid'ah, tama ranaka karena sesat. Kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Jadi iyaro tau de'e nammaulu, tau mitau ladde tama ranaka. Iya tosi tau mammaulu'e, tau macinna ladde tama suruga. Kira-kira matu kenri siruntu. Alhamdulillah. Jadi iyaro koe Amparita, sellengnge de'e nammaulu, iyatu nasaba nangga'i mauli adalah bid'ah. Itu karena takut masuk neraka. Iye, de' namarigaga. Iya idi mammaulu, alhamdulillah, to macinna tama suruga. Mudah-mudahan matu makkeda engka matokko je pale. Masya Allah. Iya. Kemudian, iyaro yasengnge pappoji lao ri Nabitta, maega rupanna. Iya ko tau mappoji lokko ri siddi agaga, nasapparengngi laleng pekkui carana namanessa makkeda betul-betul dia cinta. Na iya ko meki pannessai pappojie lao ri Nabitta mega rupanna, termasuk satu, kita bisa mengikuti sunnah-sunnah Rasulullah, kita juga bisa memperbanyak salam dan salawat kepada Nabi. Tapi gaiwi bere selleng lao ri Nabitta. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya khatamun nabiyyin wal mursalin. Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika Yasin. Itu adalah salam. Na nigi-nigi tau bere sellengi Nabitta itu sitembus langsung. Nabi akan menjawab salamnya. Makanya dua perintah. Kadangkala kita penceramah itu selalu menyebut dua. Mari kita mengirimkan salam dan salawat. Tapi kadangkala ciddimi ipigau. Makkeda bammi Allahumma salli. Berarti kiringemmi Nabitta salawat, tapi tidak dikirimi salam. Makanya ku ilalenna sempajangnge tu yoloi sellengnge nappa salawat, bere sellengnge. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nappa assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Nappa syahadat, nappa salawat. Makanya mengirimkan salam. Nah, nigi-nigi tau bere sellengi Nabitta, maka orang itu akan terkoneksi langsung dengan Rasulullah. Karena Nabi menjawab salam umatnya kapanpun dan dimanapun. Tapi nanigi-nigi tau kiringengngi salawat Nabitta, maka tellu nalolongeng. Nomor siddi, dilapor kepada Allah. Puang Allah Ta'ala walai 10 keselamatan. Aga salawatna Puang Allah Ta'ala, bukan Allahumma salli ala ummati Muhammad, bukan. Tapi salawatna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu pammase. Cicengngi massalawa lao ri Nabitta, maka Puang Allah Ta'ala walai 10 pammase. Ciddi bawang pammase, Bapak Ibu sekalian, polokko Puang Allah Ta'ala lokko ri atan umma'na, lokko ri atanna, maka itu sudah cukup untuk dunia akhirat. Apalagi 10. Nomor dua, malaikat juga memberikan salam kepada kita. Aga salawatna malaikat? Tania Allahumma salli ala ummati Muhammad. Bukan, aga pale? Millauwi riolona Puang Allah Ta'ala. Sarekkoammengngi iyaro tau massalawae lao ri Nabitta, engkai yaddampengi dosa-dosana. Iyanatu ampai makkeda tau panrita pahakikae, narekko massalawaki lao ri Nabitta, engka tona tu istighfar ilalenna. Bukan kita yang beristighfar, tapi malaikat yang memohonkan ampun kita di hadapan Allah. Yang ketiga, engka malaikat mantarai lokko Nabitta. Setiap salawat yang kita ucapkan, itu ada malaikat yang mengantar. Dan di kuburannya Rasulullah, ada malaikat yang menunggu. Tapi engka siddi wenni naseng Nabitta, malaikat tidak mengantar salawat umatku, karena Nabi mendengarkan langsung. Kapan? Ketika orang bersalawat di malam Jumat. Na nigi-nigi tau massalawa lao ri Nabitta ko wenni Juma'i, langsung Nabitta tarimai salawatta dan itu tidak diantar oleh malaikat. Makanya Rasulullah mengatakan, "Siapa yang bersalawat kepadaku 100 kali di malam Jumat, maka pasti dia mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir." De'to namarejji, Pak, Bu. Cukup Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya, ko tennia ro tabaca, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Itu juga salawat. Atau makkeda bammi, sallallahu ala Muhammad. Itu salawat Jibril. Tapaggenne'i 100. Jadi, supaya kita mendapatkan syafaat. Apa iya tu syafaat mega-ega? Nomor siddi syafaatna Nabitta. Pekki carana Nabitta nabbere syafaat. Semua nabi kan kita tahu ada keistimewaannya, tapi kenapa Nabi diberi keistimewaan khusus? Yang pertama, karena sholat tahajud itu wajib bagi Rasulullah dan itu jalur syafaatnya. Yang kedua, degaga nabi yaleng otoritas ibadah kecuali Rasulullah. Iya ko Nabi Musa tu perintah Allah, ya perintahnya Nabi Allah lari ke Musa. Musa yang menyampaikan. Tidak ada otoritas ibadah ke Musa. Tidak ada otoritas ibadah ke Nabi Ibrahim. Tidak ada otoritas ibadah ke Nabi Zakaria. Tidak ada. Yang ada otoritas ibadah ke Rasulullah. Makanya semua ibadah engka tingkatanna, sholat fardu ada sholat sunnah, puasa wajib engka puasa sunnah, zakat wajib ada sedekah sunnah, haji wajib ada umrah sunnah, syahadat wajib ada sholawat yang sunnah. Kenapa itu ada otoritas ibadah ke Rasulullah? Karena dia minta. Maka karena ibadah sunnah ini, saya dapat penjelasan dari salah satu mursyid tarekat bahwa ibadah fardu itu rahmat. Makanya rata-rata sempajang parellue, ibadah wajib itu tidak disebutkan nilai pahalanya. Tapi untuk ibadah sunnah itu disebut. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang subuh seko appalanna. Tapi yang disebut rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sempajang sunat subuh. Tania sempajang subuhna. Kenapa? Karena sholat fardu lari lokko pammasewe, jangan nilai pahalanya. Tapi untuk sholat sunat itu nanti lari ke syafaat. Ya, makanya Nabitta itu mega-ega tu ibadah nillau, termasuk dia minta puasanya Nabi Adam, dia minta. Makanya kita amalkan itu. Puasa ayyamul bid, puasa putih. Sejarahnya itu kan Nabi Adam waktu niat dimparallokko lino, mabolo maneng alelena. Karena itu dosa. Makanya dia puasa satu hari, sepertiga badannya putih. Mappuasai dua ngesso, dua pertiga badannya putih. Setelah 3 hari puasa, seluruh badannya menjadi putih. Makanya disebut puasa putih. Shaum min ayyamil bid. Itu 13, 14, 15 umpona ulengnge. Nabi senang dengan itu. Makkeda, "We, makanja ladde hayya puasaewe. Nasaba napaccingi dosana tauwe." Maka Nabi minta, "Berikan juga untuk umatku." Dan puasanya Nabi Adam ini menjadi sunnah untuk kita juga. Makanya Rasulullah mengatakan, "Nanigi-nigi tau mappuasa tellungngesso lalenna siulengnge, pada ko mappuasai siuleng bujuru." Jadi puasa 3 hari setiap bulan itu setara dengan puasa satu bulan penuh. Ada lagi puasanya Nabi Daud. Hari ini puasa, besoknya berbuka, besoknya lagi puasa. Itu puasa Daud, itu puasanya Nabi Daud. Bukan puasa kita. Tapi karena Nabi minta puasa itu dan dikasihlah. Maka Nabi dan umat yang paling banyak ibadahnya kalau dia mau lakukan, karena syariat Nabi terdahulu itu ada yang diberikan kepada kita, itu umatnya Rasulullah. Kenapa? Nasaba maponco'i umurutta, de namalampe umurutta idi. Sedikit waktu yang kita pakai. Keistimewaan juga diberikan kepada umat Rasulullah, dilipat gandakan kebaikannya. Makanya itu pammase, rahmatan lil alamin itu tidak sederhana kalau dibahasakan, Bapak. Jadi itu Nabitta tania rahmatan lil muttaqin, tania to rahmatan lil muslimin, tania to rahmatan lil mu'minin, tapi rahmatan lil alamin. Jadi ya kongka tau selleng mi bawang napoji berarti rahmatan lil muslimin. Iya ko engka tau makkamase mi bawang lokko tau makanja'e, tau makanja'e teppe'na berarti rahmatan lil muttaqin. Tapi ketika dia kepada seluruh alam, berarti dia rahmatan lil alamin. Inilah yang sempat dicontohkan gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar ketika dia mencium keningnya Paus Paulus di Istiqlal Jakarta, itu karena ingin menampakkan bahwa Islam itu rahmatan lil alamin. Tapi ada yang membuli gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar dengan membuat status bahwa Imam Istiqlal sudah 100% masuk neraka. Tappa makkadaka, yang bikin status ini pasti de nammaulu. Kenapa? Rasulullah setiap pagi datang ke pasar, menyuapi Yahudi yang buta, itu kadangkala dia mengunyah makanan sampai halus, kemudian dia suapi orang Yahudi yang buta. Tapi setiap disuapi orang Yahudi ini selalu ngomel. Aga naseng, "Hati-hati dengan Muhammad, anak muda. Jangan dekat dengan Muhammad, itu penyihir. Orang berbahaya. Aja lalo maddepperi Muhammad. Tau paga bahayana itu. Membawa ajaran sesat." Tapi Nabi setiap waktu dia menyuapi. Tapi setelah Rasulullah wafat, maka digantikan oleh sahabatnya. Baru sekali, dua kali, tiga kali disuapi, langsung nissenni gettimpui. Karena Nabi selama ini menyuapi, tapi setelah digantikan setelah Rasulullah wafat, langsung nisseng makkeda tennia na biasa timpuka, ya timpuka. Dan ketahuan, aga passabarenna. Iya Nabitta timpu iya Yahudiewe, iya ko natimpu i nemma pi iyaro nanrewe, anrewe pura natimpureng, inappa si natimpureng. Tapi passellena napasilellung. Makke mamopi nasoro silokko timunna. Makanya dia bisa tahu. Begitu kasih sayangnya Rasulullah. Ini penting saya sampaikan karena banyak sekarang orang, Pak, selalu kali-kalinya langsung menambah. Istilahnya maki, langsung macca maki buah sama dengan. Iya, aga roaseng, nitai sanroe mappetu dupa, jadi semua yang pakai dupa pasti dukun. Makir. Jadi, iya ko engka idi sellengnge mabbaca doangngi atau mappatuo dupa, nasettoni sanro. Nasaba sanroe mi mappatuo dupa, idi tona ustaz e maccio topa mancaji sanro. Kan begitu? Iya. Padahal dupa ini sunnah. Ketika ada orang meninggal, kita disunnahkan menyalakan dupa. Supaya baunya itu tidak tercium oleh orang yang meninggal kalau dia berbau. Itu sunnah. Tapi dasar nasaba sanro itu lima petu dupa, nasenni makkeda nengka dupa tuo sanro iya tu. Itu kesimpulan yang keliru. Pada mia mammaulu, dia anggap sebagai sama dengan Natal. Padahal iyaro tau panritata, purai napasipulung maneng sininna tauwe makanja'e okko laleng lino. Eganna mopa mimpi jaji sebelum Nabitta. Bahkan setelah Rasulullah wafat itu banyak pemimpin hebat. Dan kita tahu kelahirannya. Magi nengka Nabitta mi iperingati kelahirannya. Padahal Nabi Musa kan irissa kelahiranna to, tanggal 5 Zulhijjah. Nabi Isa kan juga ditahu kelahirannya. Tanggal 4 Zulhijjah. Nabi 12 Rabiul Awal. Semua nabi diperingati, semua nabi kan ditahu tanggal lahirnya. Kenapa tidak diperingati semua? Nama deceng manammo nabi itu, dega nabi masalah. Tapi kenapa Rasulullah yang diperingati? Makkedai anre gurutta Kali Sidenreng almarhum almaghfurlah, dia mengkaji itu berdasarkan penjelasan ulama-ulama risalah, ahli sejarah. Makkeda iyaro sininna tau okko lino purani napasipulu tau accae, kega tau kaminang makanja, ternyata engka lima tau. Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad. Lima orang ini pilihan. Inilah yang disebut dengan ulul azmi. Magai, orang ini cedde atassalanna, tapi mega decenna. Cuma ipasipulu sia limae tauwe, engka dua tau, maega decenna, cedde atassalanna, tapi umurnya juga pendek. Siapa? Nabi Isa dan Nabi Muhammad. Maka dua orang ini diperingati kelahirannya. Nabi Isa dengan Natal, Nabi Muhammad dengan Maulid. Tapi Nabi Isa kan tidak mati. Kan dia mati. Cuma dia diangkat ke langit kedua bersama dengan Nabi Yahya. Nabi langit pertama kan Nabi Adam, langit kedua Nabi Isa dengan Nabi Yahya. Dua orang ini agak aneh. Nabi Isa lahir tanpa bapak, Nabi Yahya lahir dari ibu yang sudah menopause. Iya. Jadi itu Allah ingin buktikan, makkeda iya ko sempajang, namo makkeda rupa tauwe mustahil, itu tidak mustahil bagi Allah. Iya. Jadi makanya dua orang ini diperingati kelahirannya. Cuma mammauluki atau mammauliki? Hah? Iya ko mammaulu taunna, iya ko maulid wettunna. Ya. Jadi kalau peringatan Maulid Nabi, peringatan waktu kelahiran, itu 12 Rabiul Awal. Ada yang mengatakan 9 Rabiul Awal. Kalau peringatan Maulud Nabi, berarti orangnya yang diperingati. Iyanatu ampai idi Ogie tidak mengenal istilah maulid, tapi yang dikenal adalah maulud. Makanya makkedami tu mammaulu, de tu makkeda mammauli. Karena tania metto wettunna, tapi taunna. Bayinya, orangnya yang diperingati. Karena dia ada, maka itu kita peringati. Iyanatu ampai tau panrita, de na, iya koro ammaulukenna, de na pada di makkeda ulenna mi bawa, de. Lette bola baru, mammaulu. Kega carana? Mabbarasanji. Melli oto baru, mammaulu, mabbarasanji ko tu, nolli pu imang, nolli pegawai sarae, tokoh masyarakat dia panggil. Makkeda magi nengka mabbarasanji, iyaro barasanjie kitta sejarah rampei nabitta, mappammulai de najaji, lettu jajinna sampai dia wafat, dan amalia-amalia Rasulullah, artinya bagaimana akhlaknya Rasulullah, kemudian ditutup dengan doa. Cuma iya barasanjie nasaba mabbasarai, mega tau de napahangi, nasenni kitab bid'ah. Gitu? Ya, makkiro. Jadi sitongenna iya tu barasanjie ibaca itu sejarah Nabi. Ibacai, magai. Cocok to? Makkeda nigi-nigi tau de na yase pappojinna okko nabitta na yokko leangnge. Tidak sempurna iman seseorang kecuali dia lebih mencintai Rasulullah daripada yang lainnya. Jadi, iya ko melli oto baru, de namelo menreki narekko de napurai rampe asenna Nabitta ko tu ilalenna. Iya ko mappatetto bolai, de namelo monroi bolana mabbenni narekko de napurai rampe-rampe Nabitta ko tu ilalenna. Itulah sehingga setiap apa yang dia beli itu dia miliki, maka dia awali dengan barasanji. Makkiro. Iyami nasala ko makkadaki, madosai tauwe ko nonroi bolana ko de nabbarasanji, salani iyatu. Kan begitu. Makkada maja pe na to mabbarasanji. Karena itu, untuk salawat kepada Nabi, kita lebih de nabbarasanji tapi maddoming. Itu begitu. Makanya penting saya wasiatkan, kita bermaulid ini tujuannya itu, Bapak Bu. Itu iganna batangotti mappamulai warna emas. Iya. Kemarin saya di Kalimantan ada sejarawan. Makkedaro sitongenna warna emas ya Ustaz, itu adalah menuju keemasan Islam. Makkedaka aga napekko mabolong. Iya. Itulah. Jadi, iyaro idi tomatoatta riolo, matanre pahangngi na mariawa sikolana. Dodo sikolana tapi matanre pahanna. Iyo ko na monre makkokkoe, matanre sikolana tapi madodo pahanna. Iya. Iya ko matanre pahangngi tauwe na madodo sikolana, de tu na magampang mappasala. Makkutana jolo, makanja pi pahanna tu, na pahanna nappa mappasala ko salai. Iyopo tu ko to matanre pa sikolana na madodo pahanna, naparotes maneng tu agagae, tapi dega najama. Nah, iya. Itu biasa Muhammadiyah NU tuli mappangewa tentang kunut. Paja di mappangewa, Pak, dena nasempajang subuh. Iya. Iya, iya, jadi makanya alhamdulillah, mega tau mappasala makkokkoe. Tapi upasangi, silahkan jalan. Karena kita bermaulid bukan berarti membenci yang tidak bermaulid, tapi kita membuktikan kecintaan. Nah, pekko cara ko meki mappuji lao ri Nabitta, saya kasih resepnya. Pertama, nak, pegaiwi salawat. Ya ko salawat Jibril, baca 1000. Baca 1000 kali, sallallahu ala Muhammad. Tabaca 1000. Malam Senin baca 1000, malam Selasa baca 1000, malam Kamis, malam Rabu, malam Kamis, khusus malam Jumat, duduk satu kaligus baca 1000. Tapi selain malam Jumat bisa dicicil. Sholat subuh 200, sholat duhur 200, sholat asar 200, sholat maghrib 200, sholat isya 200. Pas 1000. Tapi khusus malam Jumat, sholat sunnah hajat dua rakaat, jangan tinggalkan tempat, kemudian baca 1000 kali. Aga gunana? Saya dapat dari salah satu ulama kita, termasuk pimpinan pondok pesantren di Boyo itu. Dan saya kemarin dapat juga dari salah satu zuriat Datu Kalampayang yang saya ketemu di Kalimantan Barat. Itu mappasang. Makkeda ini salawat Jibril, sebenarnya kalau bisa dibaca 1000, itu diputar. Jadi wenni Sattu, wenni Aha, wenni Sini, wenni Salasa, wenni Araba, wenni Kamisi, ibaca 1000. Khusus malam Jumat baru dipakai berdoa. Jadi aja jo tapake millau doang. Wenni Sattu aja tapake millau doang. Wenni Salasa, wenni, pokoknya tidak dipakai. Hanya malam Jumat baru dipakai berdoa. Jadi baca bawami. Aga gunana? Mengatakan pondok pesantren, ketika membangun pondok pesantren, amalkan itu. Insya Allah diberikan kemudahan. Ketika mau bangun rumah kemudian tersendat pembangunannya, suruh amalkan itu. Ya, ko engka aga-aga cia tarala, ta amalkan iyaro, minta barakahnya salawat itu dimudahkan. Termasuk ko engka janda cia tarala, ya tu tibacang. De to gaga janda ko. Nah? Iya. Baca 1000, sallallahu ala Muhammad. Itu disebut salawat Jibril, ya. Jadi itu Nabitta, Pak Bu, luar biasa. Makko mani batena melo passalamaki. Saya itu kadang menangis ketika membaca bagaimana Rasulullah membelok supaya kita bisa selamat. Tabayangkan, sakaratul maut dia minta. Sakaratul maut ini dia minta. Sakarat ni Nabitta, sudah pelan-pelan dicabut itu, tapi dia masih merasakan sakit pada waktu itu, narasakangngi Nabitta liwa peddina sakarat e, makanya dia minta malakul maut itu untuk menghentikan sejenak. Hentikan sejenak. Beginikah sakitnya, kata Nabi, makkuaga peddina sakaratul maut e narasakangngi ummatku matu. Malakul maut. Aga naseng malakul maut? Ya Rasulullah, iyana paling maringangnge. Inilah yang paling ringan, ya Rasul. Ini yang paling lembut. Pada midi dottoro e, iya ko engka bupati tama rumah sakit, ko melo isonti, capu-capu jolo. Nappa ipalolo-lolo jarungnge, pokokna pelan-pelan sekali. Menteri, presiden, pokoknya pelan-pelan. Bagaimana supaya dia tidak merasakan sakit. Tapi iya ko paremang. Nega lagi gettebami. Oh. Itulah disampaikan Rasulullah. Iya ummatmu Muhammad de nakkoe. Inilah yang paling lembut. Dari situ Nabi meneteskan air mata. Aga nillau Nabitta, "Bolehkah aku meminta lagi satu permintaan? Aku mohon kepadamu, ya Rabb, semua sakitnya sakarat kumpulkan kepadaku," kata Nabi. "Sehingga umatku tidak merasakan sedikit pun sakitnya." Tapi Allah tidak kabulkan. Nabi menangis itu, Pak, menjelang wafatnya. "Puang, tapassiddiangeng manenna sakitnya, peddina sakaratul maut. Aja na gaga tataroangngi untuk ummakku, taro niat to tonrengi." Tapi Allah tidak mengizinkan itu. Tapi apa yang terjadi? Allah merubah. Nasaba Nabi meminta, "Ya Allah, kalau begitu tidak bisa aku jadi, minta engkau jadikan rahmat." Maka Allah mengatakan, "Wahai Muhammad, sakitnya sakarat untuk umatmu itu penghapus dosa-dosa atasnya." Jadi, iya ko engka tau ipamadang, namasessa madang, passussu dosa iya tu. Jadi, iya ko engka imang, kakamma imang okko Amparitae, tellungngesso madang, aja takkeda imang cilakai, maneng ka imang tuli. Jangan. Engka kammaha tau de gaga siseng mana decenna irita. Najama maneng anu makalelleangnge, nassanre-sanremi namate, aja takkeda salama ipabotoe. Aja, aja kamma iyaro imatta, laiwala memenni okko lino. Nasaba matteru mani matu esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala tanpa sangkutan. Tapi aja tita iyaro tau de'e namakanja pakkasiwianna, makkeda magi namanyameng malomo mateangenna, aja takkeda salama'i. Wedding jaji iwala memenni okko lino, sehingga ko esso ri monri de nagaga wedding mewaiwi asalamakeng. Itu permintaannya Rasulullah. Kemudian Nabitta memang mellaui, semua kebaikan yang dilakukan umatku itu lipat gandakan. Jadi de mettona, saba kan maponco umuru e to. Naillaui Nabitta supaya dilipat gandakan. Maka man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iya ko pigaukki ciddi deceng, itu ikali 10. Jadi iya massumbangnge tello ciddi okkoe, mancajiwi 10 tello nilainna. Jadi iyaro malae tello ciddi, hati-hatiki ya. Iya, mega-ega tu nilainna telloe. Passidekka iya tu luar biasa, Pak. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Tapi iya ko makkibuai dosa, aga nillau Nabitta? Siddi na Puang tacata. Itu pun nanti kalau dia tidak bertaubat. Tapi iya ko tobai Puang, tatolaiyangnga mancaji deceng. Coba. Pammase. Iya nakapang napake te na korupsi. Iya ko ciddi deceng, 10 jajinna. Iya ko ciddi atassalang, ciddi mioki, iya tomi nioki ko de to toba. Tapi iya ko toba, nasellei mancaji kebaikan. Itu hebatnya itu. Pammase iyaro, Pak. Kenropi biasa mitau. Kenroki sakaratul maut sudah selamat. Kemudian di alam kubur, purani ipodang. Aga nakkutana matu malaika ko laleng kubur. Iya ko engka tau melo tama ujian na yale memang soal na nappa tama. To? Nabaca tu Pu Imang ko engka tau mate. Iza jaa malakani, narekko polini dua malaeka makkutana makkeda, "Man rabbuka?" Qalu, "Allahu rabbi," akkadako. Puang Allah Ta'ala pokok kan. Iya tu sitongenna pertanyaanna malaika, nengka manenni okko tu kitta. Kan ada di situ. Tapi makkeda niga bali matu, engka makkeda sempajangnge. Iya, makanya itu pakanjaki sempajatta. Assempajangi. Iya ko massempajang muki, insya Allah. Itu engka tu pesanna gurutta makkeda, ko engka tau makkeda deji ya khusyuk massempajang, Ustaz. Engka memang to dua tellu to panrita pagguruki makkeda iya ko melo ko khusyuk massempajang, pakanjaki paringngerammu ri wettu majjenne'mu. Iya ko makanjai kekhusyukammu ko jenne'e, napangaruhi tu kekhusyukan dalam salat. Iya mi narekko de namakanja paringngerammu ko majjenne'ko, namotu massempajang siladda-ladda toko. Iya, tapakanjaki ko jenne. Ko to majjenne aja na to ko tau ko manenna-nenna. Majjenne nappa maneng, nappa sandalaku, bisa. Gaji tu, iya. Iya, iyanatu nengka narampe idi tau panrita ogi e. Pak, matanre pahang itu tau panrita ogi e, makkeda jenne telluka. Makkeda kiasa telluka, iya ko nabissaiwi limanna, tennia iyaro paddekeng. Kega pe paddekenna? Paddoangenna. E Puang, tapaccingi limakku pole ri sininna atassalangnge. Talengngi cahaya. Makanya ka ketellu. Talengngi cahaya limakku, tapassalama'i Puang aja napigau dosa. Yako makkalimomoi tapaccingi dosaku pole ri timukku, iya massu pole ri timukku e. Kemudian yang kedua, jadikan lisanku ini senantiasa menyebut kebaikan. Kemudian talengngi nur matu kusuri monritta Puang. Yako majjulu matai pakkitanna. Iyaro paddoangenna, jaji namo rusak jenne'na, tette i tuli paddoangengnge maddekke, iyana riaseng jenne telluka, karena tidak pernah lepas doanya. Hanya wudunya secara syariat yang batal, tapi hakikat doanya selamanya tercatat di hadapan Allah. Nah, iyana riaseng jenne telluka, mega apa tau salah paham, de na jenne, naseng jenne telluka. Pikkolo luka na de najamai. Iya. Termasuk kan sempajang teppettu kan, kata itu napake. Mega to tau de nasempajang, cukup mi napaccenga nasa sempajang teppettu. Tennia iyaro. Iya ko to suju atau ko to melo mabbere selleng. Makanya itu sempajangnge itu tu bere selleng. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nah, iya tu ko to mabbere selleng dua mi. Siruntu sibawa massarang. Iya ko to bunga siruntu te mabbere sellengngi, iya ko to melo massarang to mabbere selleng to. Makanya makkedai, sumpungi wettue, nappa mulappesseng. Assalamualaikum warahmatullah. Atau okko sujue, iya ko suju paccappurengngi padonna, suju paccappurenna sempajang issae, attokeng memenni ati, niakeng memenni untuk massempajang subuh. Taniakeng memenni, apa niat sempajang sibawa niat melo massempajang de napada. Iya ko niat sempajang, okki takbiratul ihram e. Iya ko niat melo massempajang, bisa di sujud terakhir, bisa sebelum salam. Makanya, narekko sujud paccappurengngi massempajang issa, attokeng memenni ati, taniakeng memenni untuk massempajang subuh. Jadi kita kemanapun tetap menuju ke salat. Iyanatu naseng tau panrita, makkeda namokko ku yase'na onrong tinromu mate, namatei tokko sempajang. Apa pura muniakenni untuk massempajang. Itu pula alasannya kenapa orang bisa kekal di dalam surga, karena pahalanya terbatas, umur terbatas, ibadah kita terbatas. Tapi kenapa di surga kekal? Karena kita kekal, karena niat melakukan kebaikan tidak pernah terputus. Itu kuncinya. Rogi ki tu makkeda sujud ki naleppa na assalamualaikum, assalamualaikum, nappa ki makkeda selesai. Tapa tu pallawangenna. Makalada bela, laoki galungnge, de tu talokko sempajangnge. Iya tona tu nakkeda tau panrita, tania hadesa, "Annaumul alim khairum min sholatil jahil." Iye, engka hadesa dengnge. Tapi tania hadesa na baca ero, "Annaumul alim," tinrona tau panrita, "khairum min sholatil jahil," lebbi makanja inaiya sempajanna tau bodoh. Coba deh. Magai, engka kissana ibellisi mallo lisu ko pintunna masigi e melo tama, engka tau massempajang melo naganggu, tapi mitau yoko tau matinro. Jadi engka saba'na Nabitta matinro ko masigi e. Engka to saba'na Nabitta massempajang. Iyaro ibellisi engka ko pintue mallau lisu tama. Iya ko meloi maddeppe ganggu iyaro na tau massempajangnge, mitau yo ko tau matinroe we. Jaji tania tau massempajangnge na mitau, tau matinroe mi. Iyanaro nalo Nabitta tanai makkeda, "Maji mongka makkoti bellisi tuli mallau lisu ko tu?" Makkeda, "Meka je tama Muhammad ganggu iya tu umma'mu massempajangnge, tapi mitau ka ko tu matinroe." Makkeda Nabitta, "Anu wa mitau iya matinroe, de mitau iro massempajangnge." Aga naseng ibellisi, iya tu matinroe we de nappettu massikkiri natadde paringerranna. Yang kedua, iya tu tau massempajangnge kajili-jilimi. Iya, kalari-lari paringerranna. Iyanatu nakkeda, "An-naumul alim," tinrona tau panrita, "khairum min sholatil jahil." Lebbi makanja inaiya sempajanna tau bodoe. Iyanatu nakkeda tau panrita, ada di kitab Ihya itu. Bagaimana caranya? Iyako sujuki, kan okko niro monro, to mappasisumpu to. Sujud paccappurengnge atau koki sebelum beresellengnge, tapasisumpu memeng. Jaji namo loki galungnge, lo toki okko sempajangnge. Namo loki kantoroe, lo toki okko sempajangnge. Namo loki dimanapun, kita menuju ke kantor, kita menuju ke pasar, pasti kita menuju ke sholat. Nasaba pura iniakanni untuk massempajang. Jadi setiap langkah itu adalah menuju ke sholat. Itu kuncinya. Kemudian, engka to cedde parellu sampaikangngi okkoe. Makkeda narekko mappasisumpungngi, okko toni tu ampai tinroe, tellu tu makkeappalang. Aja tatinro bawang. Apa iya ko engka tau 60-na taung umuru'na, na tette 9 wenni natinro. Tette 9pi le noto, matinro siko tette 1wi, lettu sitengngana 4. Iya ko 60-na taung umuru'na iya tu tauwe, 42 taung sitengnga matinro. Cedde ladde mituona itu teh tu. Makanya makkeda to panrite, usahakan tinromu tana taddeke sempajang. Makkeda pekko carana? Tellu tinro tu maddeke sempajang. Kega? Tinrona tauwe untuk moto massempajang, tinrona tau purae makkasiwiang untuk istirahat, untuk sholat kembali, dan tidurnya orang yang menghindari dosa, itu yang ibadah. Makkeda pekko carana? Iya ko meki matinro ko wenni, tatiangkan memang meka matinro masija supaya moto ka massempajang tahajud. Siaga tata matinro itu dihitung ibadah karena tidurnya untuk tahajud. Emi ko makkedaki meka matinro masija untuk moto menonton Pak Golo, ya tomi itu talolongang. Iya. Kemudian yang kedua, tidurnya orang yang dari sholat menuju ke sholat, dari ibadah menuju ke ibadah. Kegiatan.